Lewis a Tristan o'r eira. Da ni ma'n stafell werdd gig Aika Ching 5. Dathlu 5 mlynedd o fodolaeth label Aika Ching. Da chi'n un o'r bandio sydd wedi bod yn rhyddhau cerddoriaeth efo'r label. Sut da chi'n teimlo fod yma'n dathlu'r 5 blwyddyn arbennig? Dwi'n dim o'n brofiad bach gret, da. Dwi'n meddwl nath ni llunio fo Aika Ching 2 mlynedd yn ôl ar gyfer yr sengla cynta, lle. Ac, a mae'r bobl i weld yn mynd o'n erthu'n erthu'n gwed. Wel, o'na rhyw 8 artist fan ar y label na. O'n i'n siŵr o'n i'n gweld gwir radio yn dweud bod eisiau anelu gael 8 arall, mae'n rhyw 5 mlynedd arall, lle. Reit, ie. A da chi newid ar y llwyfan nhw'n do, a sut ar set? Dwi'n meddwl, set yn y cedd oedd yn clywed llawer o'n byd, ond weithiau mae yna'n well, a rydyn ti'n clywed trist yn chwarae nodau rong ar y bes. Da ni'n pontio, wrth gwrs, ar gyfer y gig yma, mae o'n awyrgylch bach yn wahanol ar gyfer gig i beth ydych chi wedi arfer fo. Mae'n siŵr yn dydy, sut le di o'i chwarae? O, nath ni chwarae fo o sgwynedd o rhyw dolyg rhywbryd. Mae'r llwyfan ei hun yn anfarth, mae'n dal lot o bobl. Ond mae'n brofiad gret, da. Mae'n anodd i'w lenwi, anodd o weld yn eitha llawer ar hyn o bryd i weld bod ni'n chwarae am 16 fyd a mae'n senwi'n eitha fyd. Ie. A da chi wedi bod efo Aika Ching ar stwff cynta chi, rili, do? Wel, dilyn yr sesiwn, da. Nath ni ryddhau. O, ie, sydd o'r sesiwn. Yr sengla, nath ni ryddhau y mollwng a yr eog sydd ar Aika Ching. Ie. A hynna mae bob dim yn cael ei roi i Aika Ching. Mae mor hawdd, mae gwi am Branwen, maen nhw'n hawdd cyfathrebu efo, ond maen nhw'n os yna unrhyw broblem efo ni, allan ni jyst gadael wybod, maen nhw'n gret fel yna. A ni'n sylwi hero, bach set chi datblygu trwy'r amser yn dydi, oedd yn gweld lot o bethau wahanol i beth dwi wedi gweld yn gigs eitha diweddar gyda chi heno eto, ynddo? A beth sydd gyda chi ar y gweill rwan, ta, ar gyfer gweddill ar had, dipyn o gigs ar y gweill? Oes gen ni nesaf? Gigs, mae gen ni, wel, Maes B o nesaf. Caffi Maes B felly, a wedyn gen ni Market Hall. Roedd, da ni chwarae Market Hall. Be sa rhywun heblaw Tsunami a Ows Gwynedd yn chwarae'n Market Hall? Ia, na si cwestiwn da, iawn. O'n i'n meddwl hwnna o... Gyda chi o mae Ifan wrth gwrs sydd yn... yn aelod arall o'r eira, ond hefyd mae'n hoblo fo Tsunami mewn yma hefo ni. Ia, Market Hall, sori. Ia, mi gewch chi weld yn misfedu bod yna fwy o bobl na dim ond Tsunami a Ows Gwynedd yn chwarae Market Hall, bod ni Candelas a Fleur de Lis yn chwarae. O ie? Felly ella ar y 6 mis nesaf welwn ni 3-4 gig efo chi a Fleur de Lis a Market Hall. Alla wir, dda. Alla fi gael i weld. Os mae'r patrwm yn dilyn, dwi'n meddwl, e. Ie. Mae siw bod Ows a Tsunami wedi chwythu plwc efo hyn. Bosib, da. So, ia, a wedyn o ran cynnyrch newydd tag yn brima, dathlu label yn amlwg, de, be sy'n chi ar y gweill ran cynnyrch newydd o'n? Wel, da ni'n deud hyn o hyd, ond album gobeithio, hynna di'r cam amlwg ymlaen o'r EP, so... Kindle i gobeithio. Da ni'n gweithio arni anyway. Os da ni'n eisiau brysio i chwaith. Na, ni'n eisiau brysio, na, ni'n eisiau brysio. Digon amser. O mhrofiad i efo chi, da chi fan sydd yn sgwennu lot o singles mewn ffordd, ynddo? Mae bob can, fel tas nhw'n dweud gair hit, ynddo? Ti'n gweld, maen nhw gyd yn dal yr argraff, so mae'n siŵr bod ffordd ti'n dati i baratoi album chdi bach yn wahanol, dydi? De'n union. Da ni'n definitely nîmio cael rhywbeth bach gwahanol, dim just... Yn amlwg, mae gen ti amlwg rhyw 3 hits gobeithio. Dwi'n meddwl bod eisiau rhoi gorfod mwy na hynna. Rhywbeth mwy atmospheric gobeithio, da. Ond mae pawb yn amlwg yn trio gwneud i album nhw, neu cynnyrch nhw'n wahanol i bob arall, so ti'n wisio rhoi jyst rhyw hits ar ôl hits, ti'n eisiau llenwi'r album nhw bethau wahanol, da, so... A cynlluniau weddill yn oson rwan, mwynhau'r cwrw am ddim, ie? Dwi'n teimlo dros, fath, da, gorau chwarae o Tsunami eto, da. Ond dwi'n gweld yna, bod o'n ryddhad, fydd o'n ar y stage efo'r eira, dwi'n meddwl, o, hyd, na i ddim ar y nôl, Tsunami, mae'n awr. Ie, fydd Ifan ddim cael y mollwng am dipyn eto. Na ni, wel, mae'n hewch yn oson, oce, a diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Chwarae iawn.